Sial gati nasibné I Madé Pandé Windu Merta. Ia das kena uluk-uluk, buina misi kroyoka kén muani-muani ané kakah jungkah ajaka tetelu. Tapsira ento masuk sindikat ané ngadep mobil mudah-mudah. Kejadiané ento di muka kantor Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang Denpasar di Jalan Lumintang, Denpasar, dugas Senin, 25 Oktober, sawatara jam 14 WITA. Kejadiané ento langsung viral. Awalné Pandé Windu lakar meli mobil Toyota Innova, uang mukané 50 juta. Sing misi selang kenehné I Pandé, ia lantas mabayahan ajak ané ngadep di lokasi. Mara trimana pipesné kén pelaku ajaka tetelu, ia langsung orosa ajaka ke tengah mobil Toyota DK 1667 CW warna selem. Korban lantas makekeh sing nyak macelep sambilanga kuuk-kuuk ngidih tulung. Di vidéoné ento korban ané nganggo baju barak jagurina, baongné masih gisina, HP-né jemaka. Aget ada warga ané di lokasi lantas malasang ajak ngelapor polisi. Pandé akhirné sing ngidang celepanga ke mobil, ajaka tetelu pelakoné lantas amananga ke Polsek Denpasar Utara. Kasi Humas Polresta Denpasar, Iptu I Ketut Sukadi nyelasang, pelaku suba amananga suud kejadian. Adané Andi Masaid alias Asep ajak Oter Ali. Anéhné saget damai kasusé di kantor polisi. Sukadi ngaku alasané ulian korban ngekoh ngaé laporan. Apa buin ajaka tetelu pelakoné suba jelas-jelas merekam nganggo kekerasan. Buin manéné disubané vidéoné viral, informasi uli Kapolsek Denpasar Utara, korban buin ngelapor kasusé ento. Dadua pelakoné suba tangkepa, sakéwala buin besik dadi DPO. Tim Bali Express ngelaporang.